Halo guys, kembali lagi bersama kami di channel Animal Lovers 27. Nah, pada kali ini saya punya teman baru lagi guys. Apa itu? Ini dia. Tada. Oke guys, nah jadi ini teman baru kami ya guys. Ini namanya Karyopadi ya guys. Di video sebelumnya kita sudah share atau upload ya guys mengenai burung sintar, seputaran burung pesawahan ya guys. Dan sekarang ini burung Karyopadi ya guys. Jadi Karyopadi ini adalah spesies burung yang termasuk dalam family Rhylidae ya guys. Burung ini tersebar di India, Cina Selatan, Asia Tenggara, Filipina, Sulawesi, Sunda Besar, dan Nusa Tenggara ya guys. Namun burung ini juga bisa ditemukan di sepanjang pesisir Lumajang, Jawa Timur, atau bisa juga di Banyumas, Provinsi Jawa Tengah ya guys. Nah jadi kebetulan teman kami itu sedang berada di pesawahan dan dia mencoba menangkapnya, lalu burung Karyopadi ini tertangkap ya guys. Ya mungkin ini saja video untuk kali ini. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa untuk like, share, and subscribe. Salam dari kami Animal Lovers 27. See you in the next video. Bye.